Ado bahaso di dalam tarikat, ujuik pandangan kapado nan satu, lanyap pandangan kapado nan banyak. Ujuik kapado nan satu tu zat Allah, lanyap kapado nan banyak tu siwallah, selain Allah. Kalau kito mangana kapado alam, tu ndak salasai-salasai, sabab alam ko banyak. Dikana tunggak, atok mintak dikana pulo. Takana atok loteng mintak dikana lo. Dikana loteng, kironyo lantai mintak iyo lo. Ndak panah sudah kalau alam nan kito kana. Tapi kalau mangana kapado wujud, zat wajibatil wujud, wujud Tuhan, itu ndak ado duonyo doh. Allah tu Esa, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Jadi, kalau lah ujuik kapado nan satu, pasti lanyap kapado nan banyak. Kanapo? Karano ujuik nan satu tu maha besar, bisa malampok nan banyak. Jadi, Allah tu huwal awwalu, wal akhiru, waz zahiru, wal batinu. Awal Allah, akhir Allah, zahir Allah, batin Allah. Awal Allah, tiada permulaan, kidam namo sifatnyo. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. اللهم صل على سيدنا محمد سر الوجود ومرشد الموجود وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العلي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pado malam kini, nyawa jo tubuah masih basatu, dan jantuang kito masih badanyuik, darah masih mangalir, sahinggo kito bisa bakumpua dan dibari kesempatan dek Allah, juo hidayah Allah pun ado dek kito. Apobilo hidayah tu salalu jo kito, bapisah nyawo jo tubuah, husnul khatimah. Apobilo hidayah tu lah tagalinciak dari kito, Bapisah nyawo jo tubuah, su'ul khatimah. Jadi, kalau jo hidayah, kito bapulang husnul khatimah. Kalau indak jo hidayah, kito pulang su'ul khatimah. Husnul khatimah sarugo, su'ul khatimah narako. Kemudian, wakatu nyawa diagiahan ka dakek dek Allah ka kito barasiah. Pulangnyo Allah manarimo nan barasiah. Kalau kumuah ndak ditarimo dek Allah, itu gunonyo panyariangan tujuah lapeh langik. Kalau ndak tambuih di langik nan partamo, dicampakan baliak turun. Tibo dakek babi, diimbau namonyo, mangarati lo babi ko. Karano piienyo tu tibo ka babi. Tibo ka buayo, tu nan manjadi buayo. Tibo ka antu, tu nan manjadi jajadian bagai namonyo. Ko ado disabuik dek urang, anak ayam turun duo, mati satu, tingga satu. Kok sampai babaliak ka bumi nan ko, bakaki ampek, badan babulu. Nan bakaki ampek, badan babulu tu indak ditarimo amaliahnyo di langik nan partamo doh, disariang, dicampakan turun. Tibo nan dakek bakaki ampek, diimbau namonyo, mangarati kaki ampek tu. Baa mangko baitu, Allah maagiahkan ka dakek tubuah roh ko barasiah. Pulangnyo harus barasiah. Tangguang jawab kito samaso iduik ko mambarasiahan nyawa. Tubuah diagiah makan, namonyo makan jasmani. Yang nyawa diagiah makan, namonyo makanan rohani. Apobilo indak bakacukuian antaro rohani dengan jasmani, senjang. Kalau senjang, ibaraik kapa teliang sabalah, barati ujuangnyo karam. Jadi, makanan tubuah itu makanan nan kasa. Makanan roh, ikolah yang dikatokan mangaji iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang, kemudian dibarasiahan dengan zikirullah. Salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito jan bosan-bosan basalawat ka Nabi. Selagi lidah awak bisa digarikan, selalu kito mampabanyak salawat ka Nabi. Kapan pun di dalam hidup, sedang bergerak-gerik kapan pun, kito baco salawat Nabi. Di rumah, di jalan, di kadai, tampek karajo, banyak baco salawat ka Nabi. Kok nyampang kuduo wakatu itu beko, kok pulang nyawa, barati awak lah di dalam basalawat kapado Nabi. Nabi tu wasilah nan paliang dakek kapado Allah. Kun ma'allah, fa in lam takun ma'allah, fa kun ma'ama kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah. Adolah angkau sampai kapado Allah. Jika angkau ndak sampai kapado Allah, sampailah angkau kapado urang nan sampai kapado Allah. Urang tu yang manyampaikan engkau kepada Allah. Guru, Nabi. Jadi, awak sampai ka Nabi ko banyak bersalawat ka Nabi. Tu nan indak buliah dilupokan. Jamaah sakalian, Kito mangaji, diagiah dek Allah Ta'ala kito basipaik lupo. Tujuannyo apo? Supayo urang ko ndak baranti mangaji. Kalau ndak diagiah awak ko basipaik lupo, di situ ditantuan manusia ko mancari kaji. Diagiah dek Allah kito sipaik lupo, supayo awak taruih mangaji. Kalau ndak taruih, lupo. Dek lupo ko lo mako mangaji. Jan-jan beko sampai awak roh pulang kapado Allah dalam keadaan lupo. Kalau lupo awak indak takana, apolagi lupo dek diri. Sadang lupo dek diri, tubuah tingga angok pai. Jan-jan awak mati dalam keadaan lupo. Kalau mati dalam keadaan lupo, iko su'ul khatimah mati awak, mati jahiliah awak. Jadi, supayo jan lupo, undang-undang lah sudah kito di Minangkabau, pasa jalan dek batampuah, apa kaji dek baulang. Diulang-ulang kaji ko supayo jan lupo. Kok lai takana indak lupo, di dalam itu beko aja sampai, barati awak mati dalam keadaan ingek, dalam keadaan mangana, sainggo husnul khatimah, pulang e kapado Allah baiak. Itu. Jadi, dek awak nan basamo, di dalam kito maresekkan kaji di dalam diri, di siko kito terlebih dahulu marasokan mencintai kapado apo nan kito tuju. Khusyuk awak, khusyuk. Ado bahaso di dalam tarikat, ujuik pandangan kapado nan satu, lanyap pandangan kapado nan banyak. Ujuik kapado nan satu tu zat Allah, lanyap kapado nan banyak tu siwallah, selain Allah. Kalau kito mangana kapado alam, tu ndak salasai-salasai. Sebab alam ko banyak. Dikana tunggak, atok mintak dikana pulo. Takana atok loteng mintak dikana lo. Dikana loteng, kironyo lantai mintak iyo lo. Sudah dikana lantai, tunggak ko mintak dikana lo. Lah dikana tunggak, kipeh angin nan dak iyo pulo. Lah takana kipeh angin, dindiang lah mintak dikana lo. Lah dikana dindiang, lapiak mintak dikana lo. Lapiak muko, lapiak nomor duo, sampai lapiak ka balakang, inyo nan dak iyo jo. Ndak panah sudah kalau alam nan kito kana. Tapi kalau mangana kapado wujud, zat wajibatil wujud, wujud Tuhan, itu ndak ado duonyo doh. Allah tu Esa, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jadi, kalau lah ujuik kapado nan satu, pasti lanyap kapado nan banyak. Kanapo? Karano ujuik nan satu tu maha besar, bisa malampok nan banyak. Itu. Jadi, Allah tu huwal awwalu, wal akhiru, waz zahiru, wal batinu. Awal Allah, akhir Allah, zahir Allah, batin Allah. Awal Allah, tiada permulaan, kidam namo sifatnyo. Akhir Allah, tiado berkesudahan, baqa namo sifatnyo. Zahir Allah, tersembunyi aku daripada Allah sebelum ado aku. Itu nan walau kajuk bati. Batin Allah, tersembunyi Allah daripado aku sesudah ado aku. Huwallahu kajubbati, wa ana kajubbatihi. Itu isinyo. Jadi, dek awak nan basamo, kalau wujuik kapado awal akhir, zahir batin, mangko lanyaplah pandangan kapado alam. Kanapo? Karano alam ko dibuek mangko ka ado, akan kumbali kapado tiado. Allah itu zat wujud, itu kaka salamo-lamo. Jadi, kalau lah duduak kito jo nan gadang, bisa talampok nan enek tu. Tapi, kalau salalu mamandang nan ketek, di sikolah mangko ndak baranti dalam pandangan. Jadi, Allah tu nan gadang. Lipuik sakalian alam, manuruih sakalian runggo, sainggo jo kito-kito pun dipenuhi dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di tantang awak duduak ko ado Allah, tapi bukan awak nan Allah, tapi lipuik dek Allah. Kemudian, iko kito baibaraik di dalam kaji. Adopun si wujud am itu diumpamokan bayang-bayang di dalam camin. Lai takana awak wakatu bacamin tadi? Lai? Lai nampak awak dek awak di dalam camin tu? Lai saoman bantuak e jo urang nan bacamin? Indak. Nan bacamin wak padusi, dalam camin tu laki-laki. Iyo padusi lo bantuak e. Iyo bantuak awak bantuak e. Babeda ndak? Bantuak e bayang-bayang dalam camin jo urang nan bacamin. Babeda atau samo? Ha? Baa kok ragu lo manjawab, eh? Ndak ka mungkin doh bacamin urang nan nampak antu. Lai ka mungkin? Kalau urang bacamin nan nampak, kalau awak nan bacamin nan nampak, bayang-bayang awak di dalam camin ko, iko diumpamokan. Ko danga-danga, diumpamokan. Ulang baliak, ah. Diumpamokan. Lah. Sipaik Tuhan. Barati kalau maumpamoan e untuak mancontohan mandakek paham. Wujud muhad, arti wujud muhad itu zat Allah. Itu diumpamokan, ulang baliak, diumpamokan urang nan bacamin. Urang bacamin diumpamokan zat Allah. Bayang-bayang dalam camin diumpamokan sipaik Allah. A, babeda ndak urang nan bacamin jo bayang-bayang dalam camin tu? Barati urang nan bacamin itu juo bayang-bayang dalam camin. Iyo takah tu? Barati zat Allah jo sipaik Allah ndak bacarai doh. Sabab sipaik ko badirinyo di ateh zat. Iyo tu? Bayang-bayang dalam camin jo urang nan bacamin ndak bisa dipisahan doh. Ndak ka mungkin nampak bayang-bayang doh samantaro urang bacamin ndak ado di situ. Lai ka mungkin? Kalau nampak bayang-bayang di dalam camin, pasti di situ urang nan bacamin. Urang nan bacamin jo bayang-bayang dalam camin tu ciek. Iyo apo indak? Bayang-bayang ibaraikkan sifat, urang punyo bayang-bayang ibaraikkan zat. Az-zatu wa sifatu wahid, zat dan sifat adalah satu. Diulang baliak, kaji ko, sipaik Tuhan diumpamokan. Ha, kuah. Jan sampai nampak awak dalam camin ko, ah, tu yo ado sipaik Tuhan, Tuhan, Tuhan. Ako danga kaji, diumpamokan. Iyo toh? Bayang dalam camin. Zat Allah diumpamokan. Ha, ka itu ah, urang nan bacamin. Iko kadang-kadang ndak ado pakai diumpamoan bagai dah. Zat Allah tu urang nan bacamin. Ah, ko kanai. Iko kito dulu hadis badalia kato bamisa. Mandakek paham. Lah, diumpamokan urang nan bacamin. Berarti kalah duo sebutan e. Bayang-bayang dalam camin ciek, urang nan bacamin ciek, sebutannyo kalah duo. Pi batanyo ambo, babeda ndak urang nan bacamin jo bayang-bayang dalam camin ko? Ah, barati sebutannyo duo, tapi inyo ciek. Sebutannyo garam, zatnyo, masin, sipaiknyo. Kan duo sebutan e? Zatnyo garam, sipaiknyo masin. Tapi nan garam masin, nan masin garam. Bisa ndak dipisahan masin jo garam? Barati satu. Sebutannyo duo. Ah, antaro sifat dengan zat, sebutannyo duo. Satu zat, satu sifat. Tapi az-zatu was-sifatu wahid. Zat dan sifat satu. Ah, ko di duo kaji. Ko mandakek paham lah. Kemudian, a'yan karajiah, a'yan sabitah. A'yan sabitah ko ado urang manyabuikkan tubuah nan aluih. Ado juo urang manyabuik insan hakiki. Ado juo urang manyabuik nan sabana diri. Ado juo urang manyabuik tubuah nan batin. Bahaso tarikatnyo a'yan sabitah. Diumpamokan camin. Lai ka mungkin ado bayang-bayang di dalam camin kalau ndak ado camin? Cubo ka dindiang tu, ah. Wah, badak. Manga ko bacamin? Pi ka dindiang adoan. Lai nampak awak di dindiang tu? Ka indak? Kalau di camin lai nampak awak? Ah, camin tu ibaratkan diri. Diri diumpamokan diri ko tubuah nan aluih nan sabana diri awak. Itu ibaratkan camin. Barati bayang-bayang tadi nyato e dakek di ma? Dakek camin tu ibaratkan apo tadi? Diri. Berarti sipaik Allah tu nyato di diri awak. Lah, bukan diri awak ko nan sipaik Tuhan. Bukan nan camin tu nan bayang-bayang. Camin tu tampek nyato bayang-bayang. Nan diri ko tampek nyato sipaik Allah. Karano sakatiko sipaik Allah ko nyato, lanyaplah pandangan kapado camin ko tadi. Sia nan mangana diri, mangana Allah. Siapo mangana Allah, lupolah kapado diri, samato-mato dengan Allah. Ko kaji. Lah, jan disangko diri ko sipaik Allah, nan sipaik Allah ko diri, indak. Nan diri ko tampek nyato sipaik Allah, ibaratkan bayang-bayang nyato di camin. Ha, kito jan sampai babuek siriah. Nan urang nan manjadian ndak ka manjadi urang nan dijadian doh. Pasti duo, manjadian jo nan dijadian. Nan diri ko yang bernamo A'yan Sabitah, itu nan kumbali ka Nur Muhammad. Nan caramin ko tadi. Kemudian A'yan Karajiah ko gua. Dicaliak nampak, diawai taraso, itu diumpamokan rumah camin. Rumah camin ko bingkai camin. Nan bingkai mangaliliangi camin tu, atu banamo tubuah nan kasa ko bingkai ko. Bingkai ko mangko baharago salagi camin ado. Apabilo camin lah ancua luluah atau pacah, nan bingkai ko dari tanah pulang ka, ko guno ko, ko bingkai. Iko bingkai. Jadi nan bingkai ko tinggi harago e karano camin. Urang ndak ado doh, awak pai bacamin ka bingkai dulu. Lai ado. Urang pasti bacamin ka camin, tapi diangkek di urang camin nan bingkai, pai pulo. Kan iyo ndak? Ah. Sawakatu kito sadang bacamin tadi, lah, Sabalun kito bacamin, kito dulu mancari camin. Iyo apo indak? Sabalun kito kenal kapado Allah, harus ditahui diri kito dulu. Man arafa nafsahu, siapa yang kenal akan dirinya, diri nan ka dicari dulu. Camin ko dicari dulu. Alah nampak camin beko, mangko urang itu kenal akan Tuhannya. Sia nan tahu dek camin, mangko kenal bayang-bayang di dalam camin. Kalau sadang bacamin kito, camin ko nan dipelok, kalau ndak elok, kini ko badak atau urang nan bacamin ko? Camin lai diawai-awai je lai. A nan bakarajo lai, manggarik urang nan bacamin, bayang-bayang nan bacamin tu, manggarik pulo. Teliang kupiah urang nan bacamin, bayang-bayang nan bacamin tu, barati tinggalah duo lai. Urang nan bacamin dengan camin. Nan camin ko pagunoe sabalun kito bacamin tadi. Iyo toh? Kalau lah mulai kito bacamin, di sikolah mangko ado kajie. Carilah aku, mencari aku dengan aku, aku menyembah aku. Sifat manyambah, zat nan disambah. Iyo toh? Barati Allah jo nan bakarajo lai awak dak ado. Jadi, camin ko guno malakik kito bacamin. Kalau lah bacamin kito, lah nampak bayang-bayang dalam camin, itu urusan urang bacamin tu lai jo bayang-bayang dalam camin. Kok kurang taba badak e ditambah e, inyo jo baduo lai. Iyo toh? Ah, tatambah badak urang nan bacamin, dicaliak bayang-bayang camin, batambah apo indak? Dipaluruih kupiah urang nan bacamin, a baa bantuak bayang-bayang dalam camin, luruih apo indak? Dipelok jilbab urang nan bacamin, a baa bantuak bayang-bayang dalam camin, luruih apo indak? Barati karajo kalau lah mulai sambah manyambah, sipaik Allah nan manyambah, zat Allah nan disambah, pakaro bingkai jo camin, itu ndak ado tahu, ndak ado dikaji lai. Ah, ko mangko ado takai ko. Nan manyambah sipaik Allah, nan disambah zat Allah, tampek manyambah a'yan sabitah. Ah, ko tampek e. Kalau sambah manyambah itu. Caliaklah. Ndak ado urang batanyo lai, "Ma nyo camin?" Sadang bacamin. Ndak ado lai. "A baa ko camin?" Ndak ado lai, sadang bacamin. Urang sadang bacamin ko, urusan inyo jo bayang-bayang ko jo nan dipelok inyo. Ah, caliaklah ko. Ambo mangko tahu, ambo banyak acok mancaliak urang bacamin, ampia tiok ari. Ah, kan itu ah. Iyo mah awak punyo rumah kadang-kadang, dicaliak tu antaro inyo camin gincu gai. Nyo ndak ka awak ditanyo doh ka camin tu. Ah, caliak. Ah. Dia apo-apo eh. Sudah caliak jilbab, cocok ko apo indak? Antaro inyo dalam jo bayang-bayang ko inyo. Nan camin tu ndak ado nyo gaduah lai. Cocok ko apo indak? Oh, ndak lah cocok. Ambiak je lai. Cocok. Jadi urusan e, urang nan bacamin jo bayang-bayang di dalam, kalau lah mulai sambah manyambah, lanyap pandangan kapado nan tubuah, samato-mato dengan sipaik Allah, sipat manyambah kapado zat Allah. Iko kaji ma'rifatul ma'budi qabla ibadah, fazalika haqiqatu makna syahadah. Kenal kito nan disambah sabalun manyambah, itu isi syahadah kalimah la ilaha illallah. Sabalun sambah diadokan, kenal kito dulu sia nan bacamin. Kalau lah ado nyato dalam camin, mangko lanyap diri dalam pandangan, samato-mato hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sandiri. Lenyap aku, nyato sipaik Allah. Ah, dibao dek awak bajalan, dibao dek awak duduak, dibao dek awak bamanuang antaro sipaik jo zat ko tadi. Ndak ado bacarai kito jo Allah. Iko paham. A nan camin tadi diumpamokan. Iyo kan? Jan bako tibo di rumah bako nyo bae bacamin. Oh, nan Tuhan. Jan. Ah, tu siriak tu. Mangalo awak Tuhan. Lah, tapi tu nan baibaraik awak namo. Jadi, dek khusyuk antaro mamandang sipat kapado zat, sahinggo camin ko ndak dipandang. Dek nyato sipaik Allah, lanyap diri ko tadi. Sipat Allah ko nan bakarajo. Itu nan banamo sipaik nan tujuah. Sipaik nan tujuah banamo sipaik ma'ani. Ko Allah nan punyo. Ndak awak. Jadi, seluruhnyo bayang-bayang dalam camin tu indak camin nan punyo. Iyo apo indak? Apo pun nan nampak dalam bayang-bayang camin tu, indak camin nan punyo doh. Nan punyo urang nan bacamin. Jan disangko camin lo punyo kapalo tu, punyo iduang, punyo mato, nan punyo bayang-bayang di dalam camin ko hanyo tampek manyatuan bayang-bayang ko. Hanyo sakatiko nyato, ndak bisa dipisahkan antaro bayang-bayang dengan camin lai. Kan iyo ndak? Sadang bacamin tu, cubo pisahan bantuak awak jo camin tu. Lai pandai? Ai ko mangko ado kaji, eh. Lah, insan basari itu tiado bakudarai, tiado bairadai, tiado bapangana. Hanyo nan bakudarat apo? A'yan sabitah atau insan hakiki. Kironyo nan insan hakiki tu, indak lo ado bakudarat, indak lo ado bananga, indak lo ado bapangana, hanyo sipaik Allah. Kecek awak, kok camin tu nan punyo kapalo, kok camin tu nan punyo mato, karano indak bisa dipisahan bayang-bayang jo camin tun. Kironyo indak, bayang-bayang nan nyato di camin ko, nan punyoe urang punyo bayang-bayang ko. Tapi sakatiko bacamin, nan bayang-bayang ko ndak bisa dipisahkan jo camin. Seolah-olah sipaik Allah itu diri aku nan tidak binaso salamo-lamonyo. Seolah-olah. Bantuak nan baca dalam camin tu nan ambo nan kecek camin ko. Padahal indak. Nan bayang-bayang tu tampek nyato dakek camin. Tapi indak bisa dipisahkan antaro camin jo bayang-bayang, seolah-olah itu bayang-bayang tu nan sabana aku. Seolah-olah, karano dek kudaraik Allah, mangko kuaso aku. Dek iradat Allah, mangko bakahandak aku. Dek sama Allah, mangko mandanga aku. Seolah-olah nan bayang-bayang tu aku, nan kecek camin. Seolah-olah. Tapi nan sabananyo baa? Bayang-bayang tu nyato dakek camin. Jadi, sipaik Allah ko nyato di diri awak. Seolah-olah sipaik Allah tu nan sabana diri awak. Itu. Tapi dek karano kusuak sipaik ko tadi, mangko lanyap pandangan kapado diri. Tingga lai sifat dengan zat. Ah, tu mangko sumbayang manyambah sipaik Allah nan disambah zat Allah. Itu ko nan kaji kini. Jadi, dek awak mandapekan dan marasokan kaji ko, itu kito ado amalan-amalan. Kito baramal. Kalau ndak baramal kito, ibaraik kito ko rindu ka urang. Kok ndak acok disabuik namo e, kerinduan ko ndak bisa taraso dalam diri awak. Kalau ndak dikana-kana e, di siko ndak taraso zuk hati awak. Jadi, kapado Allah seperti itu. Kalau ndak ado nyato bayang-bayang dalam camin ko doh, di sinan camin ko kaabihan raso. Caliaklah, camin kalau ndak baraso bacamin awak lai nampak awak. Kok nampak nan mambayang-bayang je nye. Kanapo? Karano camin ko ndak acok bapakai. Sudah tu camin ko kalau ndak barasiah, indak lo jaleh bayang-bayang di dalam camin dah. Kan iyo? Isinyo baa? Mambarasiah camin ko, nan partamo bazikir awak. Kemudian, arus dikana dek awak, waso kito ko nan sabana camin, nan nyato di camin ko sipaik, sainggo makanan diri ko, itu nan kecek ambo tadi, ado namonyo makanan rohani. Itu harus diagiah. Ditabikkan dan dijagokan di dalam diri, namo nafsunyo adolah mutmainnah. Kalau indak mutmainnah nafsunyo nan kalua tu, barati camin ko kumuah. Kalau kumuah camin ko, barana kito bacamin, ndak nampak bayang-bayang dalam camin doh. Iyo toh. Nan urang bacamin jan dipasalah, anyo camin ko dibarasiahan. Mambarasiahannyo baa? Kumbalian nafsunyo nafsu mutmainnah. Artinyo nafsu nan tanang, iko mangko kito imbau di dalam diri. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Ko dapek tigo kali pagi, tigo kali patang. Tolong diimbau dari dalam, ya, caro mambaco takah itu. Awak manakua, diambiak dari bawah, ya, dari dalam, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya, ambiak dulu, tiup napas. Ya, dijagoan, mulai dari pusek ko tadi, ya, dihegang kateh tu. Ya, tu. Ayyatuhan nafsul mutmainnah, sampai tu. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Bisa ne mandi makrifat dengan nafsul mutmainnah tu. Mulai dari pusek sampai kateh panuah sakalian tubuah, diliputi dengan mutmainnah. Atu nan sipaik a'yan sabitah nan dijagoan di dalam diri awak. Apabilo itu lah lipuik di dalam diri untuak manjagokan iko, di sikolah kito marasokan ketenangan jiwa kito. Ibaraik kaco tadi, ako lah babarasiahkan. Alah balap rancak-rancak, tingga awak bacamin jo lai. Mako beko ditambah dengan kalimah la ilaha illallah, Allah, Allah, hu, Allah, Allahu, hu, hu. Tu zikirnyo. Kok dapeklah awak di malam nan aniang, dipulangkan kalimah ko tadi, sampai zikirnyo walaupun tigo sajo, la ilaha illallah, Allah, Allah, hu, Allah. Atau Allah, hu, Allah, hu, Allah, hu, Allah, hu, Allah, hu. Agiah makan kateh ka bawah roh ko tadi. Allah, hu, Allah, hu, Allah, hu, Allah, hu. Barasiah. Itu nan diwakatuan. Kok dapek kito mampu, ka mano sajo kito bajalan di ma duduak. Bisa awak. Sebab yang roh ko kateh ka bawah ndak panah baranti dah. Ndak panah baranti. Isi taruih. Itu. Jadi, jamaah sekalian, itu caro pengamalan di dalam membersihkan roh di tubuh awak. Kemudian, kito, apolagi di dunia kini ko, dunia ko, kalau kito yang matak etongannyo, inyo bisa jinak jo kito. Tapi, kalau kito mangaja-ngajanyo, dunia ko liak. Lah, ayam kalau acok dikaja-kaja, sanampak urang dek e, yo langsuang lari. Jadi, dunia ko kalau kito kaja jo taruih, nyo liak. Nan ndak lari jo. Dicubo manggaleh rugi. Dicubo bakarajo ndak namuah. Kito mangaja nyo liak. Tapi kalau kito tingga-tinggaan, bantuak-bantuak ndak katuju dek awak, nyo amuah jinak. Jinak. Jadi awak harus tahu lo pangana dunia ko. Iyo tak? Kito mangaji, kito ukua lo pangana dunia ko. Dunia ko lain pulo. Kalau kito nan ndak inyo, inyo manjua maha. Lia-lia, eh. Tapi kalau bantuak-bantuak ndak ajan awak, inyo amuah lo mandakek-dakek. Jadi, kalau ndak ingin jinak dunia ko dakek awak, jan bantuak nampak na cinta awak ka inyo. Nyo tinggi ko dunia ko manjua-jua maha tu ko. Kalau dunia ko, urang kalau juanja nan nak mangaja dunia ko batambah lia. Pilah disabuik, dunia ini indah bagaikan fatamorgana. Dilihat dari jauh mengkilat bagaikan intan mutiara. Setelah didekati hanyalah khayalan belaka. Kirolah sasak angok mangaja, asa jauah tu lo bantuaknyo, bantuak mutiara lo baliak. Dikaja, ndak basobok, sajauah tu lo bantuak mutiara baliak. Jadi dunia ko kalau diarok na dek awak, nyo lain lo cadiak, eh. Manjua maha, eh. Lia, eh. Itu mangko ado guru ambo mangecek, "Ya Allah, ambo banci sangaik ka dunia ko. Tapi jan larian dunia ko dari ambo." Nyo banci, pi jan larian. Jadi dunia ko agak dipatangih-patangih sangenek, jadi nyo amuah manjinak. Tapi kalau nampak na awak kanai ati ka inyo, awak ko dipatele dek dunia ko. Ha. Ambo panah ambo cubo dulu kanai ati ka dunia ko. Dipatele ambo. Mancaliak urang panen banyak, apo, ikan di kolam. Ambo cubo lo. Ambo cari tu, ambo isi kolam ko. Kini diisi, bisuak abih. Indak basobok jo ikan tu takama pai, eh. Dipatele ambo dek dunia ko. Sudah tu tasingguang ambo ka dunia ko. Ambo ndak lai cam. Bialah ambo ndak sato-sato lai. Kiro mancaliak ambo marajuik, dunia ko diumbuak elok babaliak. Sakenek-sakenek tasingguang cek ambo. Cek dunia, eh. Sakenek-sakenek tasingguang. Di baa kecek ambo ka dunia? Mangancici payah. Agiah jolah ka dakek urang nan bakolam tu bakolam. Manga buya sato lo nan kecek dunia tu. Jadi setelah ambo tu agak jauah-jauah, disapo ambo dek dunia ko baliak. Tu bakaelok lo kami baliak. Sudah tu ambo paratian jo dunia ko. Kalau awak kaja-kaja, nyo buliah lari lo, eh. Bantuak jawi baru lahia. Mambuang-buang dunia ko. Tapi kok haniang jo awak. Awak disapo lo. Bia je. Batua manuang je. Ha, kan iko lah, Bang. Jadi, nampak e dunia ko, ko rasio ambo sabuik, ha. Rasio e ko. Lah, awak ko agak apo-apo tangguang, agak sombong-sombong tangguang sangenek. Anyo amuah paratian awak. Tapi kalau urang nan ndak iyo, jadi urang kalau nan ndak babini nah, ndak lo amuah urang manarimo e lah. Mun nampak urang nan ndak iyo, nampak urang nan ndak iyo, ndak amuah urang. Tapi kalau tanang-tanang je, weh. Cek caliak e dek aku iyo ko. Jadi awak ka dunia ko takah tu lo. Kalau talampau lah ati awak nan ndak inyo, inyo manjua maha e. Jauah-jauah karajo lari lia. Tapi kalau diparentang-parentang sakenek, anyo sabana dunia ko nan ndak awak. Caronyo baa? Tolong kito dakek ka akhirat. Nyo pacumbuan bako dunia ko. Dunia ko apo ko? Cemburu eh. Cemburu Buya ko. Eh, buek caliak angku ko. Indak disapu awak doh iko ka iko je nyo. Anyo dakek-dakek, eh. Karano nyo raso takuik ka ditingga. Nan Buya ko. Itu. Tapi kalau dikaja-kaja, nyo liak. Liak. Jadi, supayo jinak dunia ko dek awak, tolong pandang akiraik. Itu firman Allah dalam Quran lah jaleh. "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Sungguh akhirat itu lebih baik daripada dunia. Kalau Sayyidina Ali, dunia ko lah ditalak tigo deh. Ah, ko Sayyidina Ali ko. Lah, Ali, ado nan mangaji kitab Jawahirul Maknun. Oh, kelas 7 ini Jawahirul Balaghah. Jawahirul Maknun caliak di dalam kitab Ma'ani. Tagak Sayyidina Ali ko di tapi umah, eh. "Ya dunya, ghurri bi ghairi, faqad talaqtuki salasan." Wahai dunia, kalau kamu ingin mendaya, dayalah salain aku, angkau lah den talak tigoan. Ndak bisa rujuak lai. Ah, sahinggo dunia ko ndak namuah mandakek-dakek ka Sayyidina Ali lai. Sabab lah ditalak tigoan, eh. Kalau ambo ndak, ambo ndak batalak-talak dunia ko. Tapi ambo nan mangaja inyo ndak doh. Kalau mandakek ka ambo, ambo kamehan. Ai, ko nan dunia. Indak. Kana lu dunia talak tigoan. Kalau Ali hebat. Ali ko ndak talak. Dunia talak tigo. Baa mangko ditalak tigo dek dunia ko? Karano Nabi mangecek, "Ad-dunya jaifatun, wa man aradaha falyasbir ala mukhalatatil kalab." Dunia ini adalah bangkai. Siapa ingin kepada dunia, maka hendaklah bergaul dengan seekor anjing. Karano nan candu ka bangkai ko. Ah, tu nan kecek Nabi. Ah, sahinggo Sayyidina Ali galanyo kan Imamuz Zahidin, imam yang zuhud. Tu nah Sayyidina Ali. Ditalak tigo dek dunia ko. "Ya dunya, ghurri bi ghairi, faqad talaqtuki salasan." Wahai dunia, dayalah salain aku, angkau lah den talak tigoan. Ndak bisa rujuak lai. Tak talok dek dunia ko mandakek ka Ali. Karano ndak buliah lai lah talak tigo. Kalau ambo sampai kini lun panah ambo talak dunia ko sakali alah je lai. Tapi dengan catatan, bukan awak diimpik dek dunia, tapi dunia ko nan kito impik. Ah, jan abih agamo awak dek dunia. Lai takana carito Nabi Sulaiman. Taingga sumbayang mugharik e dek mauruih kudo 1000 ikua. Abih suak nyo kumpuan kudo tu nyo dabiah ka saibuan e. Ko nan mambuek ibadah ambo kapado Allah Taala lambek. Iko dunia ko waden lo nan dicubo-cubo e, kecek Nabi apo Ibrahim. Hanyo apo sadonyo tu. Ah, cubo bayang, nyo dabiah. Ah, jadi awak kalau ado karajo dunia ko ka malalaian awak untuak akiraik, dabiah. Mukasuik e kini kok binatang taranak. Rumah lo nak ka didabiah beko. Ado rumah awak lai. Alah, itu mukasuik e. Jadi nan dunia ko guno e untuak mandakekkan ka akiraik. Kalau indak doh, barati dunia ko beko nan ka matak etongan awak. Contoh mangaji kini ah. Samantaro galeh sadang rancak nak urang balanjo. Kok ditinggaan galeh urang banyak kini balanjo. Kok indak, kok ditinggaan awak pai mangaji. Ah, mako nan ka dipiliah. Kalau taruih jo manggaleh, a nan sakali tu yo banyak. Barati nan kecek dunia ko katuju dek den ko mampaulah aneh je. Den agiah kini ko bantuak katuju dek e kiro e. Ah, tunggu-tunggulah. Tu pangka kehancuran. Tapi tutuik tetap mangaji. Iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Dunia ka baakhirai. Tibo e manangih dek dunia ko. Apo nan batangihan, kecek Tuan Allah? Waden ditinggaan dek si anu. Baa, waden kanai na ka inyo, bisuak labiah banyak dari ko den datang ka inyo. Ah, ko kalau dunia ko. Kok tahu awak isi ati e, ah, tu teori. Tapi kalau ndak kanai, inyo diagiah dulu. Diagiah awak dulu, alah iyo lo kecek awak. Ah, tujuan e apo? Ko den makan ko kecek dunia ko. Ah, ko ati-ati awak. Ambo lah ado jo kanai sakali-kali. Pi ndak ambo buek-buek lai. Ambo alah tahu lo rasio dunia ko. Ilang onda ambo dulu. Ambo tanyoan ka guru, "Buya, onda ambo dimaliang dek urang, Buya." "Alhamdulillah," cek Buya. Tamanuang ambo. "Baa mangko alhamdulillah, Buya? Awak ka minta doa ka Buya." "Iyo, kalau ndak ilang onda tuanku doh, tantu ciek tu jo onda taruihnyo. Tapi kalau lah ilang onda ko, tando ado ka diganti dek Allah Taala onda baru." "Di baa tu, Buya?" "Inyo dunia ajo tu, nyo mampaulah awak mah. Cinto awak ka inyo atau indak? Kok mangasai awak dek inyo, dek ilang onda ko, batapuak tangan e, asa ngenek barulah manangih sakali." Oh, takah tu iyo, ambo bae lo galak dek ka Buya ko. Ndak mancari-cari jo onda ko lai. Sudah itu tu dapek onda sampai kini, ndak tapakai onda lai banyak e. Tamano nan ka dipakai, becak ge ado kini ko. Iyo, sia nan manyalang becak, buliah mangontrak. Buliah siko. Kontrak sari, bara lah, aku padinyo nyo apo tu mah. Ah, kontrak ka inyo buliah, nak manambang ge buliah, nak pai kalua. Nah, jadi, dek kito nan basamo, nan awak dicubo dek dunia ko. Kalau sampai kito salahkan Allah, manangih dek barang nan abih tu, di siko dunia ko batapuak tangan. Tapi kalau santai kito, dengan adonyo seperti iko, dunia ko bapikia, "Ayo ndak amuah ko doh, takah ko doh." Anak kecek dunia, kini kungkualah. Onda nan ilang patang ko, tolong lipek-lipek lah agiah ke. Batun. Awak yo kanai ati awak ka inyo, supayo bisa awak mandakek. Jadi nampaknyo, kalau kanai kito, di situ marasai kito dek dunia. Jadi awak satiok ari Kamih mangaji. Selagi angok ado, mangaji. Jan sampai kalah awak dek dunia. Dunia ko banyak nan rancak, di lua-lua tu banyak nan rancak, tapi kesenangan samantaronyo. Jan sampai kalah awak. Taruih awak mangaji, mangaji taruih. Insya Allah, dapek dek awak beko akhirat. Nan dunia tu beko lah ado kawan untuak pancumbuan e. Nyo mandakek kawan. Tapi kalau ndak ado saingan e, awak dicari tu. Ah, awak tingga-tingga nyo saingannyo akhirat. Insya Allah. Tu mangko sampai ado tuanku urang Siak, pakiah, tolong danga. Almarhum Buya bawasiaik, seorang tuanku, kok sabana-bana pakai katuangkuan e, kok iyo sabana dipakai katuangkuan e, nan ka bansaik iduik di ateh dunia ko indak. Ko indak bana kayo, tapi bansaik indak. Ah. Ko indak bana kayo, tapi nan bansaik indak. Tapi kok ragu e katuangkuan e, barati nan dunia ko lah nan mandapek e. Di sikolah mangko Allah mauji diri e. Tapi kalau yakin e katuangkuan e, yakin e kapado Allah, yakin ka Quran, dipakai, ko indak bana kayo, tapi bansaik indak. Baitu jo urang nan mangaji. Tapi kalau ragu awak ka diri awak atau ka kaji awak, dipatele kito dek dunia. Jadi, ikolah bantuak e kaji awak, mandakekkan paham ka dalam diri, baa supayo kito marasokan duduak dengan uji Allah, bagarak dengan garak Allah, di dalam kalimah la ilaha illallah. Tolong dijadian lingkungan awak ko manjadi diri di awak. Contoh, ado kini ko baparak, iyo toh? Jadian seluruh parak tu manjadi diri di awak, tolong dibenteng dengan la ilaha illallah. Awak misalnyo manggaleh, caliak galeh awak tu, jadian manjadi tubuah galeh tu ciek jo awak, tolong diisi dengan la ilaha illallah. Kito pesantren ko, pandang sadonyo pondok, manjadian ciek tubuah pondok ko jo awak, mangko la ilaha illallah. Ado parak misalnyo di kampuang, parak urang tuo, jadian manjadi tubuah dek awak ciek, mangko diapik dengan la ilaha illallah, supayo jan rapuah. Kalau indak rapuahnyo, sabab dunia ko lah tuo. Pamasak dunia ko kalimah la ilaha illallah. Tolong jadian manjadi tubuah dek awak di ma jo awak barado. Oh, kini ambo ado rumah ambo iko, pandang rumah tun, ciek manjadi tubuah rumah ko jo awak, tolong dipaga dengan kalimah la ilaha illallah. Itu caronyo. Pokoknyo apo nan kito caliak, awak punyo harato, punyo onda, ciek onda tu jo awak, tolong apik dengan la ilaha illallah. Nyo sudah dipandang asa lain jo awak. Ndak paralu payah-payah ge doh. Caliak itu, ciek jo awak. Tolong dipaga dengan la ilaha illallah. Insya Allah, apo pun kito pai, dibuek aman dek Allah. La ilaha illallah husni wa man dakhalahu aminu min azabi. La ilaha illallah benteng aku, siapo yang masuak ka dalam benteng aku, aman daripado azab aku. Jadi, supayo aman awak, tolong babenteng dengan kalimah la ilaha illallah. Nan awak iyo alah, iko kadai ambo baa caronyo? Pandang kadai, pandang awak, ciek tubuah kadai tu jo tubuah awak, apik dengan la ilaha illallah. Awak bagudang tembok, gudang di sinan, pandang gudang, pandang awak, ciek jo awak, tolong apik dengan la ilaha illallah. Atu caronyo manyalamaikkan lain daripado tubuah awak. Jan awak jo disalamaikkan, tolong dipajinak dalam kulimah sadonyo, sainggo jinaklah alam jo dunia ko ka awak. Jinaknyo beko ka dakek awak, mambantu awak untuak akiraik. Kalau untuak akiraik, nan dunia ko beko jinak jadi. Itu kuncie ko, nan batunjuak kini ko kuncie ko. Supayo jinak dunia ko jo awak, jadian manjadi tubuah dek awak apo nan ka diado, mangko dipasak dengan kalimah la ilaha illallah. Insya Allah, mudah-mudahan ko tolong kaji ko dipacik ko. Ko pacik ko. Dalam baibadah lah jaleh, ko nan kaji ko pacik. Awak saluruahnyo bausaho, jan tubuah kito jo disalamaikkan. Apo karajo awak misalnyo kini? Contoh, apo pun, nelayan, painyo jo kapa, pandang kapa tu, ciek kapa tu jo tubuah awak, tolong paga dengan la ilaha illallah. Bajalan awak lai. Supayo duduak di dalam kulimah, tubuah kulimah, roh kulimah, nan dipakai kulimah, di ma duduak kulimah. Sabab nan dunia ko kumuah. Kalau indak dengan kulimah, kito tingga di nan kumuah. Lah, dunia ko kumuah. WC Nabi Adam jo Siti Hawa. Sakik paruik di sarugo, ndak buliah buang aia gadang di sarugo doh. A nan kecek Allah, "Ihbitu fil ard," turun kalian ka bumi, ciek di masyrik, ciek ka magrib, a ka WC Nabi Adam jo Siti Hawa. Jadi, dunia ko WC Nabi Adam jo Siti Hawa. Awak kini iduik di WC. Iduik di ma awak? Awak iduik di WC, awak nan iduik ko WC lo. Gala kito ko WC bajalan, kuku batahi, iduang batahi, gigi pakai tahi, talingo pakai tahi, mato pakai tahi, paruik. Itu namonyo tahi. Jadi baa, iduik awak di WC, nan iduik ko WC pulo. Kan kumuah kito tu. Kan iyo ndak? Atu mangko dibarasiahkan dengan la ilaha illallah. Jadi, Ijan sampai kito ko tagak di nan kumuah, aciekkan jo awak. Nyo murahnyo, contoh nampak oto tagak tu ah, oto. Kan bapandang oto tu kini ah. Nampak oto tu ah, bisa diciek beko jo awak. Walaupun awak di rumah, ah, tu ah. Alah ciek jo awak ko ah. Ah, mako di sinan lai. Mulai afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Itu mulai partamo sajonyo. Ah, satiok lah partamo tu lah ciek jo awak, mako la ilaha illallah. Kulimah ka ma pai, tetap di sinan jo diadokan. Tapi kurah partamo tu ah, apo nan kito adok? Jan tubuah kito jo disalamaikan, supayo jinak dunia ko, salamaik pulo usaho awak tu. Ah, mako di kulimah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalau manggaleh awak, iko nan palaris kalimah la ilaha illallah. Indak ado Tuhan nan ka mandatangkan ka takek awak ko kecuali Allah. Ah, tolong dibuek nah, la ilaha illallah. Walaupun awak sadang sumbayang, atau khusus kini ko, atau sadang duduak, a nan ka diadok. Ciek ko jo awak, duduakkan dengan kulimah. Insya Allah iko caro mampajinak dunia. Kalau lah jinak dunia ko, dak ado nan payah, insya Allah pai ka Makkah awak sadonyo. Iyo katuju ka Makkah? Iyo. Mulai daripado nan ketek sampai nan gadang, dak ado sorang juo indak katuju ka Makkah. Ambo ka Makkah tu, Ka'bah tu ambo jadian manjadi tubuah dek ambo. Alah sudah manjadi tubuah Makkah tu, dek ambo pandang Makkah tu, ambo duduak dengan kalimah la ilaha illallah, abih tu ambo kamari baliak, ambo pulang lai. Ambo bao tu Ka'bah tu pulang, takana-kana dek awak dengan la ilaha illallah, abih tu diimbau lo baliak ka Makkah tu, pai lo ka Makkah baliak. Sabab nyo Ka'bah tu latak di Makkah. Ah, samantaro kalau dibao nyo tantu pai keket, pai jo awak gai. Ah, itu. Jan pai pulang jo. Iko lah sudah umrah atau sudah haji, ditingga Makkah, Ka'bah tu dicaliak pai, ndak itu doh. Dibuek tawaf wada. Tawaf wada tu baa? Dipandang Ka'bah Al-Musyarrafah tu, jadian manjadi tubuah dek awak Ka'bah ko tadi, diapik la ilaha illallah. Ah, alah sakurah kito jo Ka'bah ko, pai, pai awak. Kiro bisuak Ka'bah tu maimbau lo baliak, batibo lo. Takah tu mampajinak dunia ko, kalau ndak lia jo dunia ko, dak awak picayolah. Iko abih bali kodok, ilang bali katan. Dikago baleh nan balabo, akhirnyo pokok nan tamakan. Abih sadonyo. Kanapo? Karano lia. Abah mampajinak, eh. Iko urang kito mangaji, ko nan batunjuaknyo. Kalau nak mangaji urang ko, ubek je namo ambuih saneknyo. Wah, manggaleh je. Pacah ijo lah, iyo dah, buih. Fuh, alah, mungkin. Ado batunjuak gai kaji takah iko dah. Nak kapalo itu dek ambuih. Ah, itu yo sadonyo. Tapi kalau kito mangaji ko ndak ado doh. Langsuang batunjuak ajo nyo. Apo ubek mak supayo dunia ko jinak? Ciek jo awak. Tapi dengan la ilaha illallah, maikuik je taruih. Awak pancarian awak apo contoh? Ciek jo awak, la ilaha illallah. Kulimah tu itu jo doanyo, pikurah ka awak. Lah, bisa aja je. Ah, itu nan ka ditaruihan. Ambo badoa kapado Allah, tutuang tawujuik jinak dunia ko, ka Makkah kasado lah. Ndak ado nan tingga nyo dah. Walau nan kini sudah iko ko ka Makkah. Tapi kalau ado razaki ambo, insya Allah di bulan 10 diizinkan Allah pai ka Makkah. Sabananyo di bulan 7 bisa jo. Di bulan 8 bisa juo. Wak ndak muah doh. Wak dialah dulu. Mudah-mudahan bisa ka Makkah ko ciek pasawat. Ai ko niaik ka Makkah. Lah. Apo jinak dunia ko? Tibo di Raudah Masjid Nabawi ko, ah. Arasuan di sinan Raudah tu, ah. Aciek jo diri di awak, tap, ako nan Raudah. Nan ka manjadi taman di sarugo nanti ko, ah. Bawo pulang dek awak tu. Dengan la ilaha illallah. Ai ko nyo. Duo rakaat jadi. Taraso di sinan. Pulang baliak. Tau ado, nampak Ka'bah tu. Ciek jo, Pak. La ilaha illallah. Pulang. Supayo dunia ko jinak. Kalau jinak dunia ko, insya Allah, padi masak, jaguang baukiah, tagak ndak tasundak, bajalan ndak tapapeh. Ayah batuah, mamak dijalang urang pulo, taruang masak sarumpun, pukek manganai bada balak. Kandak buliah pintak balaku, mukasuik sampai di ama pacah. Awak ndak paralu nan kayo di ateh dunia ko doh, nan pokok kandak lai buliah lah tu. Ha, itu nan paralu. Lah, ha, jadi itu supayo jinak, pajinak. Ondeh ambo tingga di surau, ambo tuangku tingga di surau, salai ambo neh jo urang surau, jo masarakaik, bara kampuang tu jauah eh. Duduak awak di surau kalimah, pandang suduik kampuang, ciek diri jo awak. Lah ciek diri jo awak, tutuik dengan kalimah la ilaha illallah. Adoan ka dakek awak. Insya Allah. Tanang jo awak neh madoan dunia ko, atu mah tadi. Mulai daripado ujuang pusek ko tadi, egang ya ayyatuhan nafsul mutmainnah tu, sampai ka ateh ubun-ubun awak, ciekan awak lampok jo mutmainnah diri awak tu. Insya Allah, mudah-mudahan tanang jo awaknyo. Jadi, kalau awak tanang, dunia ko jinak, awak aman awak deh. Jadi, kalau ndak jinak dunia ko doh, maripai awak namuah sampai doh. Allahu Akbar, galang-galang babunyi. Kano paisi alun ado. Makan ndak ado dapek, lai amuah taruih maripai. Ha? Allahu Akbar, kiro saku ndak baisi. Lai amuah kusuak jo awak deh, eh. Kalau ndak salamaik dunia awak doh, ndak bisa salamaik akhirat doh. Jadi, untuk manyalamaikkan akhirat ko, Rabbana atina fid dunya, fid dunya dulu, mangko wa fil akhirati hasanah. Jadi, di ma kabaradoan awak, tolong ciekkan jo tubuah, kumbalikan dengan la ilaha illallah. Insya Allah, tu jinak. Itulah kaji awak dulu. Mudah-mudahan di dalam kaji ko banyak paham nan ka diambiak dek awak untuk manyalamaikkan awak dan isi dunia yang basangkuikkan dengan awak. Sekian dulu. Tarimo kasih dipakai kaji ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.